Biddo siya. Dongi didok matu nasida. Si tutudo na hudok ko tuhamu. Adong debas yan akan na jongjong dison na somaday hamatean pai madiida nasida gogo ro harajao ni debata. Dongi tung salpu ono mari ditogyo Jesus ma si Petrus do si Jacobus do si Johannes. Tibuan manasida tu doloksada na tibo tu nasoding holan nasida. Dongi muba marupana di jolo nasida. Jadi kami magsilam ma akaulos na potak si tutu songon hapor idang adong tukang panaksak di tanoon na malo mabain saksak na songoni. Dongi tarida ma dinasida si Elias dohot si Musa jala na makatai dohot Jesus. Dongi nina si Petrus ma mangalu si Jesus. Ale guru dengan mahita di son ubek kami ma di son sopo-sopo tolu sada di ho sada di si Musa sada di si Elias ay idang diboto na nidok nai ay mabiyak si tutudo nasida. Dongi adong ma suara sada sian obuni na madok odo anak haholongan ni rohaku tangyok kamu ma ibana. Dongi pitok di bereng nasida ma humaliang jadi idang di ina nasida be manangaha ola Jesus do rap dohot nasida. Alai dinalau tuati nasida sian doloki dipopai manasida asa orang dipaboa manang tuise na ni ida nasida ia sojolo hehe sian hamatean anak ni jolmai. Jadi dipiop nasida mahatai di bagasan rohan nasida dongi masih sukunan manasida di astuan nina hehe sian hamatean. Dongi ninna nasida mamanukun ibana dia ada uban di dong akka si boto surat ikon jumolo ro si Elias. Alai ninna ma mangalusi nasida. Na Roma tutu si Elias jumolo paswakon saluhuna. Dongi songod dia do na tau surat tango tu anak ni jolma laddo si taunon na dongi si bolokonot tondo ibana. Alai hudok ma tuhamu nungaro si Elias jadi tiben nasida do tu ibana lo mo ni nasida songonan didok ni surat tango tu ibana.